estás aquí una vez más. Gracias por escucharnos a través de Radio Grito todos los jueves a las 11 de la mañana y todos los que nos sintonizan a través de las redes sociales o las plataformas digitales. Gracias por siempre estar con nosotros. Hoy tenemos un tema muy especial y admito que tengo a la comunidad gatuna un poco abandonada, pero es un poco difícil encontrar gente dedicada a los gatos, pero tengo a la mejor persona al lado mío que ya ha sido invitada anteriormente en el programa. Ella se llama Carla Colón y es experta en comportamiento felino. Saludos, Carla. Viviana, gracias por la invitación nuevamente. Seguro que sí, gracias por decir que sí, por llegar hasta acá, hasta Aguadilla, hasta los estudios de Pura Energía, que si usted no tiene un sistema de energía solar, les recomiendo que llame ahora al 787-230-9070, se oriente y busque el mejor sistema solar para su hogar, que en estos días, tras que la luz está subiendo un montón, los apagones y con el calor no se puede. Y vienen las Navidades, así que hay muchas ofertas muy buenas. Pero aquí seguimos con Carla, que es la experta en comportamiento felino y me encanta hablar con Carla porque ella me explica todos los comportamientos de mis gatos, me los explica, logramos entendernos mejor y hay una convivencia más sana. Y yo creo que eso es lo que hace falta, ¿verdad, Carla? Exacto. El que uno logre entender a los gatos. ¿Y de qué vamos a hablar hoy, Carla? Pues vamos a hablar de unos temas bien comunes. Muchas personas se acercan a mí y me dicen, mira, estoy teniendo problemas que mi gato está haciendo sus necesidades afuera de la caja. El problema de la caja es un problema bien grande y es una de las causas principales por las cuales los gatos son entregados a albergues o abandonados o sacados fuera de la casa, porque simplemente no entendemos que hay que saber unos puntitos específicos para hacer que ese gato utilice esa caja. Esa caja. Y les recordamos a nuestro público que hay en las calles, lamentablemente, hay alrededor o más de 1 millón de gatos. O sea, usted entiende eso, 1 millón o alrededor o más de 1 millón de gatos. Eso es un montón de gatos. Y nos encontramos casi siempre con problemas de las comunidades que tienen estas, ¿cómo se le dice cuando son? Colonias. Colonias de gatos. Y pues lamentablemente hay personas que no entienden a los gatos, o no se llevan, o no los quieren, y pues o les hacen daño, que les recuerdo que es un delito hacerle un daño a un animal, ya sea envenenarlo o lastimarlo o matarlo de alguna forma, es un delito. Usted está cometiendo un delito y eso cae bajo la ley 154, que es la ley de protección y bienestar animal. Así que vamos a hablar entonces en un tema un poco más light. Sí, porque no me des cuerda en ese. En ese no me pueden dar cuerda porque ahí me voy en brote. Pero vamos a hablar entonces de la caja de gato. Yo te llamé hace poco con una situación que yo tenía. Y es que mi gato, yo tengo un gato mayor de 7 años, se le considera ya mayor, ¿verdad? Middle aged. Middle aged, ok. Pues edad media, que me empezó a hacer las necesidades fuera de la casa, de la caja. Y me las hizo en el sofá 2 veces. Y después cogió la estufa, con orinarme la estufa. Y yo, ¿pero qué está pasando aquí? Yo pensaba que era que me estaba diciendo que tenía algún problema de salud, así que lo llevé al veterinario para chequearlo. Resulta que no. Y tú me explicaste qué era lo que estaba pasando. Danos un brief. Ok. Lo primero que hay que hacer cuando tu gato cambia su comportamiento, por ende, ha estado usando la caja, todo está bien, y de repente tú empiezas a ver que orina fuera de la caja, sea macho, sea hembra, tienes que llevarlo al veterinario. Lo primero que hay que descartar es que no hayan problemas de salud. Una vez se descarta el problema de salud, el gato está bien, no tiene infección de orina, no tiene problemas renales, pues entonces, ¿qué está pasando con mi gato? ¿Qué está pasando? Ok, número 1, la cantidad de cajas que usted tenga, según la cantidad de gatos que hay en el hogar, es bien importante, porque la caja es el lugar número 1 del gato marcar su territorio. La gata debe estar en un área no encerrada, me explico. Si usted la va a poner en el laundry, que no sea en una esquina tapada, arrinconada, debería entonces ser una caja abierta para que el gato no se sienta atrapado, porque eso es otra cosa. A veces donde colocamos las cajas, el gato, esa parte le causa estrés, esa área donde pusiste la caja, eso le puede causar estrés. ¿Y qué va a pasar? El gato no te va a querer usar la caja. Donde colocamos la caja siempre es bien importante. Nunca es bueno ni recomendable acomodar las cajas una al lado de la otra, porque si tenemos múltiples gatos, entonces el área le puede oler a este gato, le va a dar el olor del otro gato. Estoy cometiendo ese error.
Sí, eso Ok. sucede. Y, por ejemplo, si yo tengo 2 gatos machos y los 2 son medios alfa, entonces de repente tú tienes las 2 cajas cerca, este no va a querer orinar en esta área porque le va a oler al otro gato. Y te voy a decir algo, muchas personas piensan que para que los gatos vivan juntos tienen que amarse, adorarse y dormir juntos y bañarse. Yo tengo 2 gatos que viven juntos hace 9 años. No Ellos sé. conviven. No se soportan. Como me dijo un profesor una vez, no hay sangre, olvídate. Tranquila. O sea, ellos se pasan por el lado y se miran así y ya. Ok. Y si yo estoy con uno al lado y el otro se me trepa encima, que usualmente es la hembra la que viene a repartir el bacalao, rápido viene y se pone problemática. Yo, tú quieres que te saquen los ojos porque el otro es el alfa. Sí, el cazador alfa de mi casa es Toulouse y Toulouse es como que, no, esta es mi mamá. So, es como que, o sea, estas cosas suceden, Ok. pero ellos no pelean, no tienen problemas, ellos simplemente conviven. Ok. Pero yo tengo otro gato que la hembra no soporta. So, ellos no pueden estar en el mismo territorio. Yo tengo que estarlos shifting around, moviéndolos de áreas en mi casa, porque ellos no pueden estar bajo el mismo techo, porque la gata lo quiere matar. ¿Y qué tú haces? Y ¿Pones barreras? No. El gato playero está en el área de los cuartos, es un pasillo con 4 cuartos, él corre por todos lados. Él es el gato de mi hijo, el cuarto de mi hijo es su santuario. Ok. Ahí, pues, ese es su espacio. Cuando mi gata le encanta mi terraza y pasa todo el día después de desayunar, ella le encanta estar en la terraza. Pues yo la saco a mi terraza, ella no tiene cómo salirse, eso está cool, yo la puedo dejar salir. Ok. Ella tiene sus camas, todo, pues ahí yo le abro la puerta a Playero para que él corra por toda la casa. Y aquí viene la parte de las cajas. Playero tiene su caja personal. En el área de mi marquesina, que yo la convertí en un catio gigante, Ajá. ahí yo tengo 2 cajas grandes. Y en el área del recibidor de mi casa, en lo que era la sala, pero ahora es como un balcón, como un receiving, esa área yo tengo un litter que está escondido dentro de un mueble. Ok. Él usa mucho ese cuando está corriendo por toda la casa, porque ese los otros 2 no lo usan. Y los otros 2 ya están acostumbrados a compartirse los litters. Ellos escogen su... Sí, pero ¿qué pasa? Estos 2 litters están separados por un mueble en el medio, cosa de que no huela tanto uno al otro. A Chimi le encanta el negro y a Toulouse le encanta el crema. Puede que Chimi use el crema si está acabado de limpiar. Y puede que Toulouse use el negro si está acabado de Que no limpiar. está tan marcado Que por el no, olor. exacto. Pero a la que Chimi orina aquí o hace sus necesidades acá, pues Toulouse va al otro lado. Ok. Y es bien interesante. Hay gatos que no les importa. Hay gatos, yo voy a usar la caja que a mí me da la gana. Pero hay gatos que son alfa, hay gatos que son los líderes, los controladores. Tú tienes una caja, perdóname, tú tienes 2 cajas por un gato. Me explico. Una caja más por el total de gatos. O sea que si yo tengo un gato, yo necesito 2 2 cajas. cajas. Si yo tengo 2 gatos, necesito 3 3 cajas. Ok. Entonces, Ok, yo no claro, sabía eso. si usted vive en una casa o en un apartamento que no tiene tanto espacio, pues mire, usted en vez de comprar cajas de más, yo siempre recomiendo, y funciona, tengo una amiga que lo hace y le ha funcionado maravillosamente con 4 gatos. Las cajas de almacenaje, estas grises que te venden Ajá. en Walmart y eso, las plásticas, las Sí. que tienen la tapa de donde guardamos las cosas de Navidad y Ajá, eso. exacto. Ok, Almacenar. para almacenar. Pues esas cajas, usted le hace, puedes hacerle una entrada al frente, ¿verdad? Le haces como una U o un cuadrado, o se lo haces por el lado. Trata de dejar 6 pulgadas del piso para que haya como una base. Como eso es grande, puedes dejarlo sin la tapa. Yo recomiendo que lo dejen sin la tapa si es un área que no se va a mojar, para que el gato no se sienta encerrado. Si usted va a utilizar la tapa, pues yo recomiendo 2 entradas a los lados, una entrada y una salida. Pero eso es una caja bien grande. Sí. Y se le hace más fácil para tener más gatos y tener que utilizar menos espacio. Ok. Pero esa parte de
Las cajas una al lado de la otra no deberían ir. ¿Por qué? Porque entonces si tú tienes un gato que es maniático y alfa, no va a querer que nadie más utilice su caja, eso puede afectar. Y entonces me va a orinar en otro lugar, que fue el que lo Yo que no hizo el quiero. mío. Exacto. Tengo una amiga que me llamó que su gata estaba defecando al frente de la caja. Mira qué hicimos y deshicimos, movimos cajas, cambiaron tipo de caja. O sea, frente a la caja. Frente a la caja. O sea, No, el paso de entrar dentro de la cajita, no. ella tiene 3 gatos, son 3 hermanos que ella le dio Bibi. Ajá. Pues no, Eran hermanos. son hermanos los 3, pero ella decidió que ella quiere al frente de la caja. Ella orinaba en la caja, Adiós, cara. pero defecaba al frente de la caja. ¿Y qué resultó ser? Pues le dimos 40 vueltas, sacó caja de un lado, metió caja por el otro lado, movilizó y tú sabes lo más que pudo, hasta que por fin volvió a acomodar la caja donde originalmente cuando ella era bebé la había acomodado, sacó las otras cajas para otro cuarto y Resuelto. esa es la caja de ella. Pues mire qué interesante. Ya ustedes ven que los gatos sí son la cosa más chula del mundo, pero ellos tienen su peculiaridad, que hay que entenderlos para saber convivir en paz y tenerlos de la mejor manera posible. Carla, Magnífico. vamos a seguir en el próximo segmento. Usted no se vaya, está escuchando Dejando Huellas. Regresamos en breve. Y de vuelta a Dejando Huellas, hoy hablando de gatitos, para todos los fanáticos de los gatitos, con Carla Colón, experta en comportamiento felino. Y estábamos hablando en el segmento anterior sobre la importancia de las cajas de los litters, las cajitas de gato donde los gatitos hacen sus necesidades. Me ibas a comentar un punto importante. La limpieza. La limpieza. La limpieza Sí, es eso es bien importante. sumamente importante. ¿Cada cuánto uno debe limpiar la Todos cajita? los días, todas las mañanas. ¿Todos los días? A mí me gusta, cuando yo hablo, la gente me llama y identificamos que el problema ha sido que la caja está bien sucia. Hay gente que la limpia cada 4 días, una vez a la semana, y yo así, tú sabes, hiperventilando. Ok. Yo siempre uso esta analogía, es cómica, pero es real. Si usted va al baño y usted levanta la tapa del inodoro y un familiar suyo hizo sus ¡Ay, necesidades no! antes que usted se sienta y ya sabe lo Horrible. suyo encima de lo que está, o usted baja la cadena antes de hacerlo, ¿verdad? Pues déjeme decirle, el gato Igual. está conocido como el animal más limpio del planeta. Y si ese gato, y más si el gato convive con otros gatos, si ese gato va y se asoma y ve que esa caja no ha sido limpiada, te va a mirar con una cara y va a ir a tu cama y te lo va a hacer. Va a decir, no, pues yo te voy a dejar el regalito en la cama para que aprendas a Dios limpiarme mío, la yo caja. estoy en mi cabeza pensando en todos los errores que yo he cometido con mis gatos de años, porque te digo, yo desde que nací han habido gatos en mi casa y hemos vivido por todas estas experiencias y ahora, a mis 33 años, es que yo estoy aprendiendo cómo convivir con gatos. Ok, pues entonces la limpieza todos Mira, los días. hazlo rutina. Tú le das la comida Y por la mañana, eso te toma 5 minutos. Y no significa botar toda la arena. No, es limpiarla. ok. Mira, yo les voy a aconsejar algo que yo hago y me encanta. En los supermercados venden unas bolsitas Ajá. de basura de diferentes tamaños, Ajá. pero hay unas chiquititas que son el zafacón de baño. De pequeño, ajá. Que son biodegradables. Ajá. El wrap es, creo que cuestan 99 centavos, algo Ok. así. Y el wrap es blanco y verde. Ok. Esas bolsitas son un palo. Entonces, yo cojo un zafaconcito grande o un recipiente de los mismos liters que tiene la tapita, yo le pongo una bolsa de basura. Entonces, todas las mañanas yo uso una de esas bolsitas, yo limpio, hago el nudito, ¡pop! Y lo tiro adentro. Y cuando pasa la basura los domingos, pasa el lunes, el domingo yo saco eso y lo boto. Te evitas Boto la peste. bolsa de basura, te evitas pestes, te evitas reguero y los gatos están felices. Bueno, hay gatos que, por ejemplo, mis gatos usan mucho el litter de madrugada. Y yo sé de gatos que he cuidado, porque yo hago cat sitting, y yo cuido gatos y yo me di cuenta que a veces de noche es que ellos utilizan el litter en su máxima expresión. Hacen, ellos deciden hacerlo todo de cantazo. Pero de la misma manera, yo he limpiado litters y a los 2 minutos yo miro para atrás y yo oigo el ch, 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 y yo, qué bien. Ahí yo aprovecho, vuelvo para atrás y lo vuelvo y lo limpio. Y le dejo su litter limpio el resto del día.
Es bien raro que yo lo limpie de noche, porque usualmente cuando yo lo limpio por la mañana, si me lo usan 1 o 2 veces durante el día es mucho. Okay. Pero hay gente que ha hecho el hábito. Siempre que comen, esperan un ratito y lo limpian porque ellos van a ir a usar su caja después de comer. So, la limpieza es sumamente importante. Okay. Mientras ese liter esté limpio, tú estás ahorrándote 50% del problema. Porque el gato se va a sentir feliz. ¿Qué arenas vamos a usar? Ajá. Hay 20,000 arenas en el mercado. Están las de cristalitos, están las de los pebbles, están las de la arena normal. Ajá. Okay. ¿Cuál es la recomendable? Ok, esto es de prueba y error. ¿Les puede gustar una distinta a cada gato? Mi recomendación, usted busque algo que sea lo más alusivo a lo que el gato utilizaría en su vida exterior libre, Okay. en su vida natural. El pellet, hay gatos que tienen hipersensibilidad en las patas y les molesta y no les gusta. Es como los automáticos esto. Hay gatos que son felices, mi sobrina es feliz, la gata de mi hermana, ella se crió con una cosa de esa y ella ya sabe y es feliz. Okay. Pero yo sé de gatos que han tenido que vender el automatic y volver a la caja. El automático porque ese. se asustan. Sí. Ellos oyen el ruido y hay gatos que le pueden coger miedo a al automatic cleaner. Vámonos con lo tradicional. Yo recomiendo personalmente lo tradicional. Hay personas que viven en apartamentos y usan litter perfumado. Mire, el problema del litter perfumado es que la nariz del gato es hipersensible. Okay. Entonces, ¿Qué es un litter? O sea, la arena la como arena tal. perfumada. Ya, sí. Ese que tiene Fabriz, hay gatos que no les molesta. Pero yo he sabido de muchos gatos que les causan alergia, les causan problemas respiratorios porque la nariz del gato es hipersensitiva. Entonces, mi recomendación, utilice arena que sea a base de carbón. Okay. Hay muchas marcas, pero no tienen perfumes. Okay. Son a bases de carbón. Te puedo decir muchas, pero eso sería un anuncio no pagado. Pero, por ejemplo, Tidy Cats tiene una que es 4 en 1, que es a base de carbón. Tiene su perfumito porque huele, pero el olor no es fuerte. A mí me gusta mucho las que vienen ahora de la marca Blue, que están hechas a base de la cáscara de la nuez. Okay. Y esa, yo lo que estoy haciendo es mezclando ambas. Porque ¿Podemos mezclar entonces arenas? Sí, porque esta fue medio cuesta arriba al principio, tuve que ir poco a poco en lo que se acostumbraban mis gatos, pero esa no es clumping. Okay. La que es de nuez. Ajá. Pero el olor a cedro, el olor a nuez es como si fueran las hojas en el patio. Y a ellos les gusta. Y a ellos les gusta. Entonces no tiene polvo, porque muchas de estas arenas tienen como un polvillo que le puede ocasionar problemas respiratorios que se ve severos. Cuando tú la echas, que hace así la nube tú de ves polvo. todo alrededor blanco y la mano. Sí. Haga la prueba, póngase una camisa negra y mueva eso para que usted vea que se llena. Mi recomendación es que sea la más baja en polvo. Y si quiere tratar la de la nuez es muy buena. Pero en las irregulares que no son tan costosas, que no tenga perfume y que sea a base de carbón, es lo que yo más recomiendo, porque la tierra tiene carbón y eso va a atraer naturalmente al gato a utilizar la caja. ¿Quién me iba a decir que hablar de arena de gato iba a ser tan tanto tema, verdad, papá? Que si los cristales... Tengo varias preguntas. Ok, el polvito que se le echa a la arena para que no apeste. El Arm & Hammer. Ajá, ¿recomendado o no recomendado? ¿Se puede utilizar? Sí, okay, no lo puedes utilizar, pero mézclalo. No se lo dejes puesto por encima. Tú lo echas la arena limpia, lo pones, porque eso es baking soda. Okay. Si no quieres comprar el polvito, compra la caja del pote de baking soda y le echas baking soda y ya. Y eso ayuda un poquito con el olor. Y ayuda a que también al clumping. A la humedad, a absorber la humedad. Y en cuestión a botar la arena en general, ¿cada cuánto tiempo debe hacerse? Eso es bien tricky, porque eso depende de los gatos. Okay. Yo a veces una vez al mes, y cuidado, porque como yo la limpio todo el tiempo, se mantiene limpia. Una vez al mes, cada 2 semanas, yo limpio la caja.
Cada 2 semanas yo saco toda la arena, la echo en una bolsa de basura y dependiendo si huele a amonia, la boto. Pero si no me huele a amonia, por ejemplo, el litter del gato de mi hijo ya está en ese punto. Ya la arena huele a amonia, pero él orina. Ay, Dios mío, señor, cuando yo voy a limpiar ese, yo digo, Dios mío, pero es que, pero y estas pelotas, tú sabes. Pero él es un gato joven, toma mucha agua. Y es mejor que orine mucho a que no orine. A que no orine. Gracias. Pendiente. Tampoco que orine. Gente, si usted ve que su gato está chispito, tratando de orinar, chispito, y orinó de la nada el sofá, y orinó de la nada una frisa, y se le trepó, llévelo al veterinario. Eso es que tiene infección de orina o problemas renales. Y eso es bien malo. Eso es bien importante. Si eso no se atiende a tiempo, puede costarle la vida a su gato. Siempre es bien importante observar. Ahora hay unas arenas que cuando ellos orinan te marcan si la salud del gato... ¿Qué tú me dices? Cambia de color. Y si está en unos colores específicos, la salud del gato o la salud del sistema urinario del gato está buena. El problema es que cambios hormonales en un gato puede cambiar el color también, pero llevarlo al veterinario no vale, o sea, nunca viene mal que le hagan un chequeito general anual, que se supone que lo hagamos. Ajá, exacto. Pero ahora vienen arenas que marcan, que te la cambian de color y todo, que son como cristalitos. Ok. También, si a su gato le gustan y a usted no le funciona, volvemos. Usted busque la arena que le funcione a su gato, trate de que sea baja en polvito, porque eso le puede hacer daño a las vías respiratorias, pero busque lo que más a usted le convenga, que su gato sea feliz y lo acepte. Exacto. Eso es bien importante. Tanteando. Entonces, Carla, tú nos trajiste aquí unos props. Explícame por qué tenemos esto aquí hoy presente. Bueno, pues ya que estamos hablando de comportamientos comunes en los gatos, yo traje estos juguetes porque yo quiero hablar de un tema bien importante y es la agresión por juego. El otro día yo estuve hablando con un veterinario, que by the way es excelente veterinario, donde él me estaba contando que él tuvo que poner a dormir un gato de menos de 2 años, año y medio, porque él atacaba a sus dueños y que esto fue un gato que ellos le dieron bibi. Por ende, el gato no se crió sus primeros 3 meses de edad con su mamá. Cuando un gato no se cría esos primeros 2 y 3 meses con su mamá, la mamá es la que le enseña a medir el atacar. Cuando está bien que ataque y case y cuando no debe jugar brusco. Son muchos de estos gatos que nosotros rescatamos bebé, entran a su casa sin saber medir eso. No tienen límites. No tienen el límite. Entonces, ¿cuál es el problema? El problema es que tú tienes el gato que está entre la preadolescencia y la adolescencia, que esto es desde los 4 meses hasta el año y medio, casi 2 años, porque yo tengo un gato que 2 años, está en juego. ¿Y el juego del gato cuál es? Cazar. Cazar, exacto. Entonces, tú eres su juego. Y si tú cuando pequeño el gato estabas ahí con la mano. Que eso es chulísimo porque ellos se ven tan lindos cuando juegan así. No, tu mano no es un juguete porque ya el gato va a asociar tu mano con el juguete. Exacto. Tú eres su juguete. Pues no. ¿Qué pasa? El gato duerme una cierta cantidad de horas en el día para guardar energía para cuando sea la hora de cazar. Entonces, tú tienes el gato que ya está aguantando toda esta energía y cuando es hora de cazar, él necesita liberar esa energía de alguna manera. Pero ¿qué pasa? Tú acabas de llegar de trabajar, tú eres su juguete favorito, él se va a esconder detrás de la puerta y cuando tú pases, ¡rácata!, te va a brincar encima. Atacar. Y él te va a atacar. Él va a morder, él va a agarrarte con las uñas, es parte de su naturaleza, es su juego, es como él sabe jugar, porque cuando es bebé, su mamá le enseña a cazar jugando. A poner los límites. Vamos a una pausa, pero cuando regresemos vamos a hablar entonces de los juguetitos que nos trajo Carla para explicarnos a manejar esta situación de el juego por agresión. Exacto. No se vayan. Y de vuelta con Carla, con Viviana Peña y Carla Colón. Está hablando del comportamiento felino, que esto está súper interesante porque no siempre tenemos la oportunidad de poder hablar de gatos y no los conocemos. Así que
¿quién mejor que Carla para explicarnos todo esto? Carla, nos trajiste varios juguetitos. Sí. Explícanos qué son estos juguetes. Sí. Bueno, pues el gato, a diferencia del perro, aprende por refuerzo positivo. Ok. El perro, tú lo regañas, le haces así con un periódico por detrás, él va a saber. Ajá. Hice algo mal. El gato te va a coger manía, porque va a pensar, ¿esta me está dando? No. Ok, pues ¿qué vamos a hacer? Al gato, para regañarlo, hay que quitarle lo que le gusta. Es un refuerzo positivo y cuando hace algo bien, treats. Los fabulosos treats. Ok. O El famoso churu. Esto es... Bendice universo a quienes se lo inventaron. O sea, esto es... Nosotros... Déjame ver que... ese es de pollo. Es una cremita, ¿eh? Ajá, eso es una cremita. Ok. Lo pueden, no sé si lo están viendo, es una cremita que viene en un sobrecito y se llaman literalmente churu. Eso es droga para los gatos. O sea, así es como yo me gano los gatos ferales. Ajá, de verdad. En la calle. O sea, cualquier rescatista te va a decir, cuando yo estaba en Ceiba Gato en el viejo San Juan y había que ganarse un gato abandonado en Paseo del Morro, nosotros, tú sabes, con treats, con wet food o poniendo churu. Así es como tú te ganas a los gatos. Pero tú te le acercabas y el olor... No, tú le pones. Le pones. Tú le empezabas a poner y entonces el churro entraba en juego cuando ya el gato se te acercaba. Tú empezabas con el wet food y empiezan a bajar, empezaban a salir y entonces cuando tú pues ya los tenías ahí, tú sacabas el churro. Y era inevitable. Y esto es maravilloso. Sí. Yo tengo una amiga que tiene una gata, Happy Marie, la que te estaba contando, Ajá. que es un poquito difícil. Y yo le ponía el churro y le daba los treats y ella terminó comiéndome los treats de la mano y todo. Y tengo la otra gata de mi amiga, la que te conté, Murci. Yo entro a la casa así, con el churro en la mano. Porque yo no sé qué tiene esto. Pero ellos lo aman. Ellos lo aman. O sea que es una buena manera de poder ganarte la confianza Sí. y un refuerzo positivo. Sí. Ok. ¿Qué es lo más importante que vamos a hacer? Cuando tú ves que tu gato, así como tú vas a limpiar el litter 1 o 2 veces al día, es bien importante que tú saques tiempo para jugar con tu gato. A diferencia del perro, que tú puedes sacarlo a pasear 3 horas o jugar con la bola 2 horas y no para, el gato a los 10 o 15 minutos se acabó el problema. ratito y ya. Ya. Ay, no, ya. Dame no la quiero. comida, sácame el churu. ¿Me vas a dar treats? Ok, se acabó el problema. Pues el gato es así. No tienes que estar 4 horas dedicándole tiempo. Ok. Lo importante es que tú sepas qué vas a utilizar. Mira, estos palitos mágicos, esto es lo más maravilloso que existe. Para el que nos está escuchando y no nos está viendo, es como si fuese una cañita de pescar. Ajá. Tiene un hilo... Como de pescar. Como de pescar y como un gusanito Con un cascabel. Con un cascabel. También viene, yo los compro que viene un paquete de los gusanitos y las plumitas. Yo nunca había visto tan elaborado de esta manera. Mira las plumitas. Viene también uno con plumitas. Ya está todo desplumado porque yo estoy Los cuidando. gatos tuyos. Estoy Los que cuidando, estás cuidando. una gata que se llama Tony, que ya lo tiene. Dios mío. Ya ella me espera ahí después que yo termino de hacer todo Y es para jugar. graciosísimo verlos a ellos Sí. brincar y correr con Sí. estas cositas. Bien importante, gente. Lo he visto pasar mucho. Si usted va a usar juguetes, mira, hay unos juguetitos como estos lo venden en PetSmart. Son unos peluchitos pequeñitos. Carla tiene en la mano uno que es como un lagartijito azul y otro que es como un reindeer, un venadito. Ajá. Qué lindo. Y hay otro que es un dinosaurio. Y un dinosaurio. Son chiquititos, peluchitos chiquititos. Eso tú le echas catnip Que es y vienen la droga. en spray. Ah. El catnip, yo amo el catnip en spray. El catnip no le hace daño a los perros, a los A gatos. los gatos no, al contrario, los estimula, pero no todos los gatos reaccionan al catnip. Eso he esto es escuchado. genético, esto es un gen, esto es algo que ellos tienen. Mi gato Toulouse ni caso le hace. Chimi y Playero se vuelven locos allí desastrosos en el piso. ¿Cada cuánto uno le puede dar catnip que sea algo saludable? Eso es natural. 1 o 2 veces al día. Ok. Pero yo una vez, yo diría que ese momento tuyo de jugar con el gato por la tarde, cuando ya llegaste de trabajar, o es tu tiempo con tu bebé, como digo yo, con tus bebés, porque son par, pues esa media hora que tú le vas a dedicar 15 minutos, ese es el momento del catnip. Ok. Tú le tiras el juguete con el catnip, pero si vas a hacer ambas cosas, jugar con la cañita, bolitas, que es el juego interactivo. Cuando se dice,
compra juguetes interactivos, no es que le vas a poner el juguete y el gato va a interactuar con el juguete, es que tú vas a interactuar con el juguete para que el gato juegue. Ok, sí, tienes que incentivarlo. Sí, tú tienes que moverlo. Hay juegos, hay juguetes bien chéveres. Después yo te mando un par de links si los quieres subir en tus páginas, que salen unos cositos como el Whac-A-Mole y hay gatos que se vuelven locos. Pero a mí me encanta que tú tengas tu tiempo con tu gato, porque esto es tiempo de calidad. Entonces, es bien importante que sepamos que cuando tenemos las cañitas, voy a hacer algo, no te asustes. Ok. No le vas a poner la caña en la cara al gato. Ok. ¿Por qué? No les gusta eso. No, porque el gato necesita una distancia de por lo menos 6 a 8 pies para poder enfocar en lo que va a atacar. Por eso es que tú ves que el gato se esconde cuando va a jugar. El gato sale corriendo y hace ¡fup! Y se esconde detrás de algo. Eso se llama el pouncing. Ellos están velando que pase la presa, porque cuando en la naturaleza ellos cazan, ellos velan el ave, si van a cazar un ave, mientras el ave está comiendo. A la que el ave va a salir volando, ahí es que ellos salen corriendo y la atrapan. Es parte de la diversión con el hunt, la caza. So, cuando tú vas a jugar con el cosito el gusanito, yo le digo el gusanito. A mí me gusta correrlo por el piso, aquí no se ve en cámara, pero tú lo corres por el piso porque hace como un movimiento bien raro. Sí. Y yo lo que hago es que me paro como al lado opuesto del cuarto donde ellos están, lo muevo en el aire así para que ellos lo vean, enfoquen, y entonces bajo y corro con ellos por todos lados. Las plumas, a mí me gusta hacer lo mismo, empezar desde el piso, pero tú le vas a hacer, esto es un ave, tú vas a tenerlo por el aire, que ellos lo vean, y tú vas a ver que vienen todos corriendo y hacen can, y se quedan ahí parados. Entonces bajas al piso, corres por el piso y empiezas a subir y bajar, a subir y bajar, y haces así, y que ellos sigan. Les da una buena estimulación. Bien importante. Mucha gente utiliza el láser rojo. Recuerdo que me comentaste que no te gustaba. A mí no me encanta. Pero si lo vas a usar, haz lo mismo que vas a hacer con esto. Vas a tener treats. A mí esto me encanta. Los venden en Costco. Ok. Porque Costco, tenemos varias cosas que podemos... Los venden en Costco. Son maravillosos. Tienen glucosamina, tienen aceite de pescado. No se les debe dar más de 14 al día. Yo lo que hago es que uso 7 en cada sesión de juego, y si lo que tienes tiempo es para una sesión... Que me parece bastante, ¿verdad? Sí. Se parece... Para una sesión de juego, pues entonces usas 2 o 3, tú sabes, en cada sesión, y si vas a hacer una, pues usas los 7. Tienes estás así con el palito esa, y la cañita. Que yo me sé los nombres en inglés, por eso estoy tratando aquí de... Entonces tú tienes la cañita, y cuando tú se la quitas, va a ver que la va a tratar de atrapar, 1 o 2 veces, ¡pap!, se la quita. Ya la tercera vez, deja que lo atrape. Vienen unos juguetes, no me traje, porque esos son los del gato de mi hijo, que como 40 en mi casa. Iba a traerme uno y se me olvidó. Son más largos. Se llaman kicker toys. Y son juguetes que ellos agarran y con las patas de atrás le hacen así. Que ellos son locos haciendo así con las dos Eso patitas. es como ellos espeluzan. Cuando el gato ataca y agarra la presa, ellos los matan por el abdomen. Y uno los ve tan tiernos. espeluzan a las aves. Yo he visto a mi gato espeluzar comerse varios pájaros. Ay, mi madre. Frente a mí. Ayer se comió una culebra. Esto es otro tema. Mi patio es un área salvaje. Y entonces, pues, eso es como que parte de su instinto. Ellos van a querer atrapar la presa y van a querer te lo van a hacer así a ti también. Sí, lo hacen a uno, sí. Pero por eso yo digo, si vas a jugar con el láser, ten el kicker toy en la mano para que cuando atrape, que tú apagues el láser, ¡pap!, le tiras el kicker toy. O tiras el kicker toy en una esquina y terminas con el láser encima del kicker toy. Para que ellos sientan que cogieron. Para que atraparon el... Mi gata es más inteligente que eso. Ella me mira con cara de... Esta no es la luz roja. ¿Tú me puedes explicar? ¿Dónde está la lucecita roja que yo estaba siguiendo? Esta cosa no es lo que yo estaba siguiendo. Así que hazme el favor y pónmela ahí. ¿Sabes? Ella es más inteligente. Pero yo he visto gatos de los que yo cuido que les funciona. Yo tengo una amiga que tiene uno que se llama Flynn,
que es chulísimo. Y también, pues... es importante que ellos sepan que cogieron algo, ¿verdad? Sí. Porque les frustra el que no cojan la lucecita. Exactamente. Okay. El autoestima del gato es bien importante. Es como los seres humanos. El autoestima en nosotros determina mucho nuestras actitudes y cómo nosotros nos vamos a llevar con nuestro entorno. Wow. El gato es bien similar. Inclusive, yo tuve un profesor que decía que de todos los animales que él ha estudiado su comportamiento, el gato es el más similar al ser humano en muchos aspectos psicológicos. La falta de los padres cuando chicos, los problemas, cómo te afecta el ambiente, el maltrato, la crianza, todas estas cosas, el sentido de abandono. Wow. El perro, tú le das amor, el perro se da cuenta que está bien y que tiene amor, todo es bello. Hay perros que tienen traumas que hay que trabajar un poco mejor, claro, pero son más fáciles de que digan, ok, ya estoy bien. El gato puede cargar traumas el resto de su vida. Ellos tienen un sistema de almacenaje de información donde los sentimientos negativos y tristeza, después de 3 semanas a 6 semanas, ellos la almacenan en el subconsciente y tratan de bloquearlo. Por eso es que tú ves que si a ti se te pierde tu gato nunca sale de tu casa, el gato se perdió, lo encontraste 2 años más tarde, 2 municipios más abajo, el gato no se va a acordar de ti hasta que no entre a su casa. Una vez todos los elementos hagan clic, el gato se va a acordar de dónde estaba y esa información vuelve a salirle. Qué increíble. Es bien importante la autoestima del gato. Cuando tú vas a jugar con el gato, esa parte donde el gato recibe su presa y su treat es, yo te diría a ti que es lo más importante en esa sesión de juego. Okay. Si tú estás jugando ya sea con el palito y la plumita y tú terminas tu sesión, por ejemplo, cuando yo cuido gatos, yo tengo mis sesiones de juego. Ahora mismo yo estoy cuidando unos gatos que son 4 en una casa y hay 3. Hay una que siempre está en los cuartos y es más reservada. Pero los otros 3 ya saben que Titi Carla, cuando termina de hacer todo lo que tiene que hacer, es la hora de juego. Y están los 3, yo te voy a enseñar fotos ahorita, acomodados en donde yo me siento en el piso. Ya ellos me están esperando ahí así de... Tito. Cuando quieras. Ay, aquí estamos. qué chulo. Estamos aquí presentes. Entonces, ayer encontré a uno metido dentro del bulto tratando de coger los treats. Y yo, ¿pero y qué tú haces dentro del bulto, Clicón? Salte de ahí. O sea, es ya el gato... Tú le creas, el gato es de rutina 300%. Ahí es donde tú te das cuenta si el gato tiene problemas de salud. Una vez tu gato cambia la rutina, algo le pasa al gato. Entonces, no pare más. A mí me está volando la cabeza todo eso. Si el gato caza, come, se baña y duerme. Si tú ves que tu gato le das comida, o sea, juegas, le das comida y no se baña, algo está mal. Si tú ves tu gato, es un gato usualmente energético que tiene su misma rutina. Por la mañana viene y te acompaña al baño, va contigo a la cocina, tú le das la comida. Que te acuerdas que hablamos de que la comida y el agua no pueden estar en el mismo sitio. Sí. Yo te había hablado de eso. Pues porque el gato no le gusta ensuciar el agua con la presa que comen, la comida. Pues tú tienes este gato que ya tiene esta rutina, luego de bañarse, luego de comer va y toma agua, luego va y se acuesta en una esquina que le encanta para bañarse. Si algo en esa cadena falta, al gato le pasa algo. Por eso es bien importante observar tu gato hasta cómo mastica. Esto que tú vas a hacer con este juego va a fomentar también que esa rutina esté, porque esa es la parte que más se va a disfrutar del día. Aparte de la comida, porque ya sabemos que los gatos es todo sobre la comida. Ajá. Tú eres el esclavo de la comida. Ellos viven, exacto, papá. Chef personal. Por lo menos, si tú le creas... Chef personal. Mira, tienes el catnip. El catnip, que ya está casi gastado. Sabemos que a los gatos de Carla les gusta el catnip. Está hasta aquí. Míralo, hasta aquí. Este catnip, un gato que yo cuido que se llama George, que yo lo amo, George lo abrió. Gracias. Hizo fiesta. O sea, yo estoy jugando con la otra gata. Cuando yo miro para el lado, yo no sé cómo él le sacó la tapa.
estaba todo regado así en el piso y él forrado, ¿sabes? Él ahí, estoy nadando en catnip, ¿sabes? Yo lo miré y yo, pero ¿y por qué tú haces esto, George? Yo te lo dejé, busqué algo con que recoger el resto del catnip. O sea, él estaba pegado así. Feliz. No, yo me reí. Estas son cosas que a mí me gusta implementar cuando yo cuido los gatos, porque ya que están solos todo el día, tengan estos ratitos. Pero esto mismo es lo que usted tiene que hacer con su gato. Yo tengo 2 gatos viejos, ya mis gatos no juegan. Son más de cuddling, de amor, de estar con ellos, de darle. A veces, fíjate, los 2 gatos más jóvenes de mi casa juegan. Lo que pasa es que ya yo no tengo que jugar con ellos porque mi perra se encarga de eso. Ellos juegan con mi perra. O sea que eso también puede ser una manera de jugar, eso no hay problema con eso. Sí, si tú tienes un gato y un perro y los dos juegan y nice. corren por toda la casa y la cosa y qué sé yo, y no se sacan sangre, Qué y tú ves bien. que no es, tú ves Agresivo, que es juego. exacto. Pues, fantástico. Ok. Playero y Parcha juegan todas las mañanas que yo me paso gritando, ¡los padres de los niños! Porque Playero es de mi hijo y Parcha es de mi hija. ¿Sabes? Mis nietos están, yo tengo videos y eso es comiquísimo. Pero mi gata Chimi, que no soporta otros gatos, es loca con Parcha. Entonces mi gata tiene un problema de megacolon que tiene que ser estimulada con juego. Ella tiene que hacer ejercicio para que se le active el colon para que vaya y haga sus necesidades. Y Parcha está haciendo esa labor por mí. Ellas juegan de que yo, ¡ay, me vas a matar la gata! Porque empieza, y la gata se acuesta patas arriba y la agarra. Pero entonces cuando yo regaño a la perra y la perra se aleja, digo, mi perra es así. O sea, mi perra se aleja, la gata va y la busca. Mira, eso también es juego, es estímulo. A mí me están ahorrando el tener que sacar las cosas para jugar. Pero el Playero juega solo. Playero tiene sus kicker toys y él por las noches a las 3 de la mañana tú lo oyes como y tiene el juguete en la boca y él tira el juguete para arriba y son juguetes grandes. Hay uno que se llama Squiddy, que es como un squid rosita, que tiene como unos tentáculos. A él le encanta. Hay otro que es un trout, y literalmente es un trout, y él tira trout para arriba y tú lo ves contra en mi puerta del cuarto, ¡pam! Y yo... O sea que es importante tenerle juguetitos también a ellos para que ellos se entretengan cuando ellos decidan que quieren jugar. Y los intercambias. O sea, si usted le tiene una caja de juguetes a su gato... No es como el perro que va y lo saca. Bueno, Playero hace eso, pero no es normal. Hay gatos que son casi perros. Sí, mi perra se cree gato y mi gato se cree perro. Entonces, esa cajita, lo que tú puedes hacer es intercambiar. Tú sacas 2 o 3 juguetes y se los dejas 2 o 3 días. Ya cuando tú ves que pierde el interés, recoges esos juguetes y le echas otros juguetes nuevos. Y así vas en ciclo. Mi hermana hace mucho eso con su gata Chloe. Ella tiene una gaveta llena de juguetes. Y ella se los intercambia. No es que tienes que comprarle juguetes nuevos todo el tiempo, es que simplemente pues les des un ratito uno y otro ratito otro. El spray, no lo tengo aquí, lo tengo en el bulto. Hay un spray de catnip. Mira, tú coges el juguete, este juguete no lo sacas de la caja hace 4 meses, y lo tiras al piso. Ya. El juguete nuevo. La sensación. Se acabó el problema. Estos yo los compré en PetSmart en $2, creo que fue. Sí, creo que te venden exacto. En $2. Hay como una canastita de un montón y te los venden súper Pues yo compro un montón, porque yo se los regalo a las casas que yo voy. Yo, cuando cuido los gatos, pues yo les hago sus regalitos. Estas salamandras, esto es el juguete favorito de todas las casas que yo voy. Yo le echo el catnip, las tiro para arriba y los gatos tú los ves que se vuelven como locos y las tiran para arriba y voy 2 o 3 días después y todavía están jugando con la salamandra. Hay una variedad de juguetes, no tienen que ser caros, es lo que te acabo de demostrar, $2. En Amazon te venden estas 2, te trae 2. Y te trae un montón de cambios de plumitas y esto. Chulo. Inclusive yo tengo uno que tengo plumas con el gusanito mezclado. Creo que cuestan $15. Que está súper bien. Y hay otra que te trae bolitas y muñequitos.
Bolitas y muñequitos, aquí yo pues lo que recomiendo es mejor que los compres individuales, no gastes tanto dinero, porque después si se cansan, mira, vienen los lavas y los donas a una entidad sin fines de lucro que pues necesiten para sus gatitos, que eso siempre viene bien. Pero el de las plumitas, eso es... Un palo. Yo tengo una gatita que yo cuido que se llama Olivia, que ella es bien miedosa. Y hasta que descubrí que le encanta la plumita. Y yo tengo un video que yo grabé yo así mirándola en la cama y yo mirando a la gata y ella, ¿sabes? ¡Rácata! ¡Rácata! Espeluzando la pluma. Y yo, déjala que espeluce la pluma. Te iba a preguntar, si el gato no muestra interés, porque ya es quizás un gatito mayor, no hay que obligarlos entonces No hay a que jugar. obligarlo. Okay. Ayer, en la casa que estoy cuidando estos gatos, hay uno que se llama Bartolo, que es un Orange Tabby bien mayorcito. Y yo tuve que grabarlo, se lo envié a los dueños, a los guardianes de los gatos que están de viaje. Él estaba en una butaca, en un banco, y él me ve jugando con los otros gatos, y de repente yo veo que hace... Y yo... ¡oh! Le interesó. Le tiré juguetes a los otros y me puse a jugar con él directamente. Y yo tengo videos de él con las plumitas y jugando con las plumitas. Miren, eso es de mood. Hay días que uno está en el mood de jugar o de hablar o de salir. Y hay días que tú lo que quieres es ponerte la pijama y ponerte a ver televisión. Pues es lo mismo. ¿Qué tú recomiendas entonces? Si yo tengo un gatito viejo, le trato de buscar la vuelta y cuando él demuestre interés es cuando entonces pues... Ya después de los 10, 12, 13 años, los gatos aprecian más la compañía. Okay. Es como el humano. Sí. Prefieren estar contigo, que los sobes, te acuestas a ver televisión o te sientas a leer un libro, te pones tu gato en la falda, lo sobas, deja que él venga a ti y él te lo va a dejar saber. Okay. Si puedes jugar con él es mejor porque es como nosotros los humanos, hacer el ejercicio. El ejercicio siempre va a ser primordial en nuestras vidas, la actividad física. Es lo mismo con un gato. El gato, aunque esté mayor, trata de buscarle la vuelta. Mira, aunque sea con una bolita de papel, tú se la tiras. O con los treats. Por ejemplo, mi sobrina, la gata de mi hermana y una de las gatas que yo estoy cuidando ahora mismo, yo los he enseñado a sacar el treat. Yo dejo que lo huelan y lo vean y se los corro por el piso. Okay. Se los tiro así por el piso. Para que ellos... Y ellos salen corriendo detrás, ¡pap! Y lo cogen y se lo comen. Y eso es una actividad física. Y eso es una actividad física y es juego. Y ayer el gatito senior lo hizo un par de veces. ¡Ah, qué lindo! Obviamente no se lo tiré tan lejos, se lo tiraba más cerquita, pero él cogía y se lo comía. Y eso es actividad física que está haciendo tu gato, que lo va a ayudar también a brindarle longevidad. Muy bien, pues ya lo sabes, ya sabe todos esos truquitos que uno puede hacer con su gatito para que tenga una mejor calidad de vida, para que esté más tranquilo, para que usted también pueda convivir con su gatito y lo pueda entender un poquito más. Gracias, Carla, por todos estos tips, por esos todos truquitos importantes que no siempre tenemos el acceso, ¿verdad? A cómo interactuar con nuestros gatos, hace falta esa información. Sí. Así que gracias por dedicarte a eso, gracias por dedicarte a ellos y por todo lo que haces. Carla Colón, experta en comportamiento felino. Carla, ¿estás utilizando tus redes? Sí, Dime. Instagram, Ajá. Carla y sus felinos. Nítido. Yo tengo mi página Vamos a mía buscarla ahora personal por otro mismito. lado, pero me vi obligada a tener que abrir. Sí, porque es que hace falta, Yo tenía una que se llamaba Fanny y sus felinos, pero pues ahora la cambié. Se llama Carla con K y sus felinos. Y ahí se pueden comunicar conmigo a través del inbox de Instagram. Yo comparto muchas cositas, gotitas del saber, comparto fotos y videitos interactuando con los gatos. Y si usted tiene alguna duda, alguna pregunta, se puede comunicar conmigo, a ver cómo yo puedo entonces quizás ayudarle. Y claro, están entre lo dando que pueda. charlas también Sí, sobre el comportamiento felino. Sí, yo he dado en PetSmart y colaboro mucho con el Centro de Adopción de San Juan de la Kennedy. Qué bien. Esos son mis panitas. Qué bien. Están haciendo una labor. Un saludito a Tomás Sí, y a todo Tomás, el equipo. te queremos mucho, Tomás. Están haciendo una labor Brutal. Todo el resto de Puerto Rico debería de ir y emular lo que ellos están haciendo. Pronto queremos ir a visitar para allá, Tomás, así que te Vamos, vamos a dar una... Vamos, yo voy contigo. Perfecto. El área de los gatos está bien cool, la han arreglado muchísimo. Ellos tienen sus
horas de juegos con los gatos, Nítido. hacen las cosas bien chéveres, pero yo colaboro mucho con ellos también y ellos ahora están yendo, atacando comunidades, tienen una guaguita y ellos brindan servicio de esterilización de TNR para gatos, colonias de gatos en comunidades. Excelente, excelente. Y ahí se dan charlas, se orientan a las personas, es una iniciativa bien, bien bonita y a la larga está ayudando al pueblo de Puerto Rico porque tenemos que operar los gatos, gente. Yo sé que usted piensa, mi gata está dentro de la casa y a mí se me metió un gato por la ventana y me preñó una gata dentro de mi casa. Me rompieron el screen y me preñó una gata dentro de mi casa. Hace muchos años ya la gata duró 13 años y falleció. Pero los machos se van a escapar de su casa. Sí, van a es buscar cómo triste. salir. Y un macho te puede preñar 4 hembras en una noche. Sí. Y una hembra puede coger varios gatos en una noche. ¿Qué? Es horrible. No todas lo permiten, pero hay gatitas, las más jovencitas desafortunadamente, son maltratadas y el gato si ejerce su dominio y es un gato bien grande puede hacerlo. Sí, por favor. Ahora hay muchos veterinarios que están haciendo ferias de esterilización. Sí. Hay muchos albergues con muy buenos veterinarios. Y mire, a bajo costo. bajo costo. El Centro de Adopción de San Juan también tienen servicios de TNR si son gatos de la calle y si el gato es suyo, usted va y lo vacuna y luego allí mismo le sacan la cita de esterilización y yo creo que el total de todo es $45, $50, Está algo así. buenísimo. Está muy bueno. Eso está es muy bueno. excelente. Sí, así que gracias, Carla. Gracias Claro. siempre. Ella es mi A la amiguita. orden. Gracias a ustedes por siempre escucharnos y por apoyarnos en todo este tema. Ya lo sabe, los truquitos claves, los puntitos claves que tiene para manejar a su gatito, entenderlo, que puedan convivir sanamente. Y nos escuchamos o nos vemos en la próxima, Dejando Huellas.